14 ára drengur sem bergaði bróður sínum úr snjóflóði í Hveragerði í gær segir að það hafi reynt mjög á. Hann sýndi mikið smarræði og tókst að grafa frá andliti bróður síns á meðan björgunarsveitir voru á leiðinni. Rússneski herinn verður kyrkt í Hvíta-Rússlandi þvert á fyrri tilkynningar. Sérfræðingur í málefnum Rússlands segir ískyggilegt að sjá hvernig umræðan orðin í Rússlandi. Þar sé verið að búa fólk undir stríð. Helmingur forstöðumanna og fjöldi starfsmanna og íbúa á heimilum fyrir fatlaða í Hafnarfirði hefur greinst með COVID. Þetta hefur skapað vandræði í sólarhringsþjónustu sem getur verið flókið að leysa. Kona sem býr í sýrlenska bænum Ariha ákvað upp á sitt eindæmi að opna kennslumiðstöð fyrir fólk með fötlun. Talið að 30% fólks í norðvesturhluta landsins séu með fötlun og flest eru þau afar einangruð og fá litla eða enga menntun. Hröfnum á höfuðborgarsvæðinu hefur fjölgað til muna síðustu ár og eru þeir jafnvel farnir að verpa í trjám á höfuðborgarsvæðinu. Gott kvöld. Hárrétt viðbrögð 14 ára drengs björguðu lífi 10 ára bróður hans þegar sá yngri grófst undir snjóflóð sem fjall niður hlíðar Hamarsins í Hveragerði þar sem þeir voru að leik í gær. Bræðurnir Arnór Ingi og Bjarki Þór Davíðssynir voru að leika sér á sleða við hlíða Hamarsins í Hveragerði í gær, nokkuð sem þeir eru alvanir að gera þegar snjóflóð fjall þar niður og hreif Bjarka Þór með sér. Arnór fór strax að leita að litla bróður sínum. Og það er í honum öskra, bara Hann er bara öskrað að segja hjálp og svona og hérna ég fyrir að leita á honum og finna hann ekki og leita allt og svo er einhvern veginn alltaf að labba í kring hljóðið ég labba alltaf kring og kring og svo er alltaf að líta inn í svona tré svona runa þessum fullt af trjám á samstaða og þá sé ég bara munnin og nefið bara standa út það bara, ég sá bara munnin sem opnast og nefið og svo sá ég bara svona smá af hendinni það bara fjóri puttar eða eitthvað upp Sá ekki meira sko, þannig ég fyrir inn í runnan, eða inn í þetta tré, þannig að ál, nei tré svo þið og byrja bara að grafa frá andlutinu og ég fljótt og ég get og ég náttúrulega bara að panika hana og hérna hringist fljótt og ég get bara svo í 1-2. Hjálparsveit skáta Hveragerði var kölluð til og sinti björgun. Gísli Páll Pálsson var með þeim fyrstu á staðinn. Síðan bara rétt þegar við erum komin hérna upp í brekku að móka. Þá kom einhverju 8-10 vinnur okkar frá björgunarfélagi Árborgar. Þá voru þeir á æfingu og voru leið úr húsi og voru bara komin hingað örskömmu síðar og þetta hjálpa allt mjög mikið til. Og hvernig voru aðstæðir þegar að þið komið af? Þær voru mjög erfiðar. Hann var á kafi í snjó, strákurinn, og það var svona meterslag cirka ón á honum sem þetta moka og moka í kringum hann og reyna að halda honum heitum eða hitan því að honum voru ísjökul kalt náttúrulega. Og svo þurfti að passa upp á ef það varu brot og slíkt þannig að maður þarf að fara mjög varlega. En að vinna samt mjög hratt í að kuldin vinnur á móti mann í svona aðstæðum. Og hvað tók þetta sirka langan tíma að losa? Við vorum kannski svona 20-25 mínútur eitthvað svoleiðis. Sú beið reyndi verulega á fyrir bræðuna. En Arnór Ingi segist hafa lagt alla orku í að halda sér rólegum fyrir litla bróðu sinn. Ég vildi ekki vera að panika og stressa fyrir frá hann sko. Ekki svona mikið, þá var hann stressaður og þá verður þetta miklu verra, sko. Þannig ég beðið með þetta og svo fyrir að gráta eftir hún. Þetta var bara mjög slæmt. Ég lá bara við tréð, bara alveg fastur, bara gat ekki hreyft með það neitt. Fóturum minn, hann fór bara svona í kringu tréð. Hvernig var það þegar að hann lási kom? Ég bara fyrst hélt að hann var líka fastur í flöðinni síðan sagði hann kom og hann gróf fyrir andlit á mér og ég var bara sáttur. Fyrstu viðbrögð, stóra bróður er að finna litla bróður sinn og grafa frá honum þannig að hann geti andað. Hverju breytti það? Það breytti öllu. Það bara er lífsbjörgin fyrir litla bróðurinn og það er hringja 1-2 sjálfsögðu og fá frekar hjálpa af stað. Að þetta tvennt að annars vera grafa frá andlitinu og hins vegar hringja í neyðarlínuna 1-2, það er það sem bjargar ungastráknum og fyrir það eru við þakklátt. Sérfræðingur í málefnum Rússland segir ískyggilegt að sjá hvernig umræðan orðin í Rússlandi þar sé verið að búa fólk undir stríð. Aðsókn almennra borgara í Úkraínu í herþjálfun eykst með hverjum degi.
Símafundur forseta Frakklands og Rússlands í morgun var sagður ein af síðustu tilraunum til þess að afstýra innrás. Forsetarnir munu hafa sammælst að halda áfram viðræðum í von diplomatíska lausn og reyna að tryggja vopnahlé haldi. Herir Rússlands og Hvítarússlands hafa síðustu viku stundað heræfingar nærri landamærum Úkraínu. Þeim átti að ljúka í dag en varnarmálaráðherra Hvítarússlands tilkynnti í morgun að þeim verði haldið áfram. Однако нас не слышат или не хотят слышать. Поэтому и создана соответствующая группировка войск, которая если нужно, даст соответствующий отпор. Mikil ólga í austurhluta Úkraínu, þar sem Úkraínuher og aðskilnaðarsinnar saka hverjir aðra að eiga upptök að átökum. Maður sér alveg á því hvernig verið að stýra almenningsumræðunni í dag í Rússlandi að það verið að búa fólk undir það verði stríð og líka undir þá röksend að það hefur verið óumflýjanlegt, að rússna stjórnvöld hafi neyðst til þess að bregðast við og annað slíkt. En ég held að mér finnst það mjög ískikilegt að sjá þetta. Vesturveldin virðast enn vissi sinni sökum yfirvofandi innrás. I'm afraid to say that the plan that we're seeing is for something that could be really the biggest war in Europe since 1945 in terms of sheer scale and not just an invasion through the east through the Donbass but according to the intelligence that we're seeing coming down from the north down from Belarus and actually encircling Kiev itself. Í Kænugarði virðist viðvörunar orðum tekið alvarlega og aðsókn almennra borgara í herþjálfun eykst með degi hverjum. Nærri landamærum Hvítarússland sem virðist fólk allt eins búast við innrás á næstu dögum. Zbyskova zobowiązan, якщо ведуть військове положення, так само піду захищати нашу Україну, і я нічого не проти, і ні капельки не боюся. Три сестри: Україна, Білорусь і Росія. Ну, якщо будуть уже наступати на нас, достріляти, ну, будемо від опору давати. Fjöldi starfsmanna og íbúa á heimilum fyrir fatlað fólk í Hafnarfirði með COVID. Helmingur forstöðumanna heimilanna greindist einnig með veiruna í þessari viku. Flókið hefur verið að leysa mönnun þar sem íbúar þurfa sólarhrings þjónustu. Rúmlega 60 íbúar eru á heimilum fyrir fatlað í Hafnarfirði og fá þeir sólarhrings þjónustu. Miklar COVID-sýkingar hafa valdið vanda við að leysa það að sinna fólkinu sem skildi. Það er mikið smit núna, bæði hjá íbúum og starfsfólki. Og eins og staðan í dag, til dæmis hér á þessum stað, þá eru 2/3 hluta starfsmanna smitaðir, allir íbúar smitaðir og við erum svolítið að prjóna bara hvern dag fyrir sig og hvern klukkutíma fyrir sig að reyna að leita leiða og lausna. Þetta bara einn af mörgum stöðum sem í þessari stöðu akkur núna. Forstöðumenn hafa tekið hlutanum miklu æðruleysi og ótrúlega jákvæður og lausna með þær í að finna leiðir því að engin dagur er eins og það sem gengur á einum stað gengur kannski ekki öðrum stað. Sumstaðar er auðvelt að aðgreina íbúa sem smitast frá öðrum, þar sem þeir búa í íbúðum, en annar staðar getur það verið snúið. Stundum eiga smitaðir heimilismenn einnig erfitt með að skilja hvers vegna þeir mega ekki vera með hinum íbúunum. Hrönn segir smit sannarlega víða í samfélaginu núna, en aðstæður getur verið mjög misjafnar. En það mikið átt að hugsa til þess að hér eru með fólk sem þarf alla aðstoð, allan sólarhringinn, allan ársins hring. Og þetta eru oft litlar og viðkvæmar einingar, ekki stóri starfsmannahópar. Hengi ég vil lána af öðrum starfstöðum þar sem það hafa verið dæmi um að dagþjónustan þar sem þú þekkir íbúana, sé að koma ég vil inn á heimilin til að leysa málin. Get ekki að aðstæða þessi starfsfólki sem eru að vinna þetta því að það hefur bara einhvern staðið eins og klettur samhljóma að íbúum líði sem best. Það bara markmið hjá þessum hópi, þessum starfsmannahópi yfir höfuð. Það partur á vandanum, það að finna lausn hjá hverjum einum. Sérstaklega herbyggja heimilunum, þar sem við þurfum að venda þá hína íbúana. Já, það alveg dæmi þess að forstöðumæður fór hreinlega bara með íbúa heim til sína því að voru allir heima hjá forstöðumænum með COVID og íbúum var með COVID og fekk leyfi hjá aðstandendum. Því að þetta var það sem henta íbúanum best, hann búin að sinna þessum íbúa í fjölda mörg ár. Tollurinn hefur lagt hald á færri vopn undanfarin 2 ár en árin þar á undan og tollvörðum hefur verið fækkað vegna COVID. Yfir tollvörður segir að ef þeim yrði fjölgað myndu færri sleppa í gegn. Lögreglan og dómsmálaráðherra hafa undanfarið viðrað áhyggjur sínar af auknum vopnaburð á Íslandi í ljósi þess að skotárásum hefur fjölgað undanfarið ár. Síðan 2018 hefur haldlegðum vopnum hjá tollinum fækkað. Þá var lagt hald á 26 skotvopn.
Árið 2009 voru þau 24, 2023 og 10 á síðast ári. Þetta er alltaf jafnt og þétt sem við stöðum vopn á leið til landsins og þannig en eins og ég segi, síðustu tvö ár hafa verið minna að stöða á okkur. Við erum náttúrulega á landamærunum og minni umferðum landamærin á þessum tíma, það geti verið einskýringin. Starfsfólki hjá tollinum var fækkað árið 2019, meðal annars vegna tekjufalls, vegna falls flugfélagsins WOW Air. Þá hefur faraldurinn líka haft áhrif. Það getur mjög eðlilega haft áhrif því að okkur hefur fækkað í COVID ástandinu. Það hefur ekki verið ráði í stöður og hefur verið tilfærslur á tollverðum í önnur störf vegna minni verkefna í COVID. Og þannig að við erum færri á landamærinu núna eins og er. Og þannig að vopnin gæti þess vegna verið að sleppa í gegn? Það er alltaf hætt á því hversu mörg sem við erum en því fleiri sem við erum því hérna betur erum við stakk búin til þess að stöða þetta. En það eru dæmið þess að með farþegaferju sem var komið til landsins að þá fundu tollverðir byssu sem var límd á baki á einstaklingi sem að það er einn af kannski 500 farþegum sem var að koma til landsins. Haglabyssur og riflar hafa fundist í fraktskipum sem eru komin til landsins. Þannig að leiðirnar eru ansi margar. Talið er að nær 30% fólks sem dvelur í norðvesturhluta Sýrlands séu með einhvers konar fötlun og eru þau flest afar jaðarsett og einangruð í samfélaginu. Kona ein sem býr í sýrlenska bænum Ariham ákvað að taka málin í sínar hendur og opnaði kennslumiðstöð fyrir fatlað fólk. Því fer fjarri að lífið sé almennt auðvelt hjá fólki sem dvelur í norðvesturhluta Sýrlands. En fyrir fólk með fötlun eru áskoranir margfalt fleiri. Iman Abdul Razik tók af skarið og opnaði miðstöð fyrir fatlað fólk sem kallast Amal Luna. Fjármagnið kemur frá vinum sem búa utan Sýrlands en þegar er orðið fullt í Amal Luna 35 eru skráðar til náms. حاليا نحن منهاجنا الخاص عم نشتغل على الفئه الف يعني مستوى اول بتمنى نوصل للمستوى الثاني بتمنى الاطفال يوصلوا لمراحل متقدمه اكبر لانه ما في مدارس تستقبل ذوي الاحتياجات الخاصه بتمنى اني اشتغل على تاهيلهم وتدريبهم اللي اعمارهم بال15 وما فوق ودخلهم بسوق العمل. Amal Luna er dregið af arabíska orðinu amal sem þýðir von. عندنا بالمركز متطوعين من ذوي الاحتياجات الخاصة اخترتهم لأني في عندهم هني عندهم الدافع الإنساني وأنا اخترتهم لأني هني عايشين المعاناة نفسها اللي عم بيعانوا منها الأطفال اللي حاليا مهمشين وهني كانوا مهمشين قبلهم فعندهم قدرات وطاقات دفينة إن شاء الله أنا قديما كان مجتمعي يرفضني لأني صم وبكم أما الآن فأنا قوية كتير وحابة أني علم الأطفال والجيل هاد على لغة الإشارة والكتابة والأرقام ليكونوا قويين ويواجهوا المجتمع اللي نحن فيه. Smíða þyrfti ný stærri og dýrari fiskiskip sem knúin eru dýrari orkugjöfum en olíu. Svo unnt væri að fara í orkuskipti í sjávarútvegi. Sérfræðingur í umhverfismálum hjá samtökum fyrirtækja í sjávarútvegi segir að ef ráðist verði strax í orkuskiptin án ríkisaðstoðar, slái það sjávarútvegsfyrirtæki út úr samkeppni á alþjóðlegum fiskmörkuðum. Ríkisstjórnin hefur sett sér það markmið að hér verði náð fullum orkuskiptum eigi síðar en 2040. Ísland verði þannig jarðefnaeldsneytislaust fyrst ríkja. Rafeldsneyti metanól hefur verið nefnt sem mögulegur orkugjafi og carbon recycling á Reykjaneskaga er reiðubúið í slíka framleiðslu en í hana þarf mikla orku. Það er rannsóknir sem við höfum skoða og láti gera fyrir okkur. Það gefa til kynna að það er auðvitað engin augljós einn valkostur sem mann getur tekið við að jarðefna eldsneytinu. Danska sjóflutningafyrirtæki Mærsk sem er stærsta sinna tegundar í heiminum vinnur nú að því að þróa skip sem ganga fyrir metanóli. Þá er þróunarverkefna hefjast í Noregi að nýta ammoníak sem orkugjafa skipa. Það eru auðvitað öll umræðum orkuskipti er þannig að það er óvissa og óvissa til dæmis tækni, öryggismál, innviði og auðvitað framboð orkunni. Vélar hafa verið smíðaðar sem ganga fyrir metanóli en Hildur segir mikil mun á því að nota metanól og flutningsskip heldur en fiskiskip sem er oft lengi úti á veiðum. Skipin þyrftu að stækka. Orkan eru þetta þannig að eins og metanóli það þarf tvöfalt meira magn af
af metanóli til að uppfylla sama sömu orkuþörf og þú notar á jarðefnaeldsneytinu. Þannig að skipin munu þurfa að stækka og það er auðvitað erfitt fyrir sjávarútveginn og fyrir fiskiskipin út af því að kerfið okkar byggist mjög mikið á stærð fiskiskipa. SFS lét vinna úttekt á kostnaði við orkuskipti í sjávarútvegi. Kostnaðurinn gæti verið í raun og veru 50-100% meiri heldur en á kannski svona hefðbundnu fiskiskipi og auki þetta er orkan dýrari. Það þarf að huga samkeppnishæfni en hvað fjárfestinguna varðar þá hérna myndi þetta eins og staðan í dag slá okkur algjörlega út úr samkeppninni. Hildur bendir á að í Noregi styðji ríkið fyrirtæki fjárhagslega í orkuskiptum. Heldur það sé gerlegt fyrir 2040 að ná fram orkuskiptum í sjávarútvegi? Það er stórt verkefni. Ég þori ekki að svara því en ég meina við erum auðvitað með fjölmörg fiskiskip sem að þyrfti þá að skipta út og þau eru með líftíma 30-40 ár plus þannig að það þarf mikið að gerast. Elísabet Englandsdrottning er smituð af kórnuverinni. Breska hirðin greindi frá þessum hádegisbil í dag. Drottningin vera við ágætis heilsu með væg kveflík einkenni. Hún er í einangrun í Windsor-kastala og stefnir á að sinna áfram hluta af sínum skyldustörfum. Elísabet er 95 ára og fagnaði nýverið 70 ára krýningarammali. Sonur hennar, Karl Breta prins, greindist með COVID í annað sinn fyrir 10 dögum síðan og eiginkona hans Kamila greindist á mánudag. Skipulagsstofnun og Seyðisfjarðarhöfn vara við því að fyrirhugað laxeldi í firðinum gæti þrengt of að siglingum stórra skemmtiferðaskipa. Íslensk stjórnvöld hafa ekki skilgreint hve breiðar siglingaleiðir þurfi að vera. Fiskeldi Austfjarða áformar 10.000 tonna laxeldi á þremur stöðum í Seyðisfirði. Áformin eru umdeild meðal heimamanna og í nýlegri umsögn skipulagsstofnunar segir að skipaumferð setji þröngar skorður fyrir því hvort og hvar sé hægt að stunda sjókvíaeldi í Seyðisfirði. Yfir hafnavörður telur að ekki sé rými fyrir söm fyrirhuguð eldissvæði. Ég held að sé ekki pláss, allavega ekki á tveimur stöðum af þremur mögulegum. Mér finnst að verði frekar þröngt fyrir skipasiglingar sérstaklega. Þetta er stór skip sem þurfa mikið pláss og hérna. Ég tel að í Sörlastavík og Selstavík verði óþröngt fyrir skipin. Þau allra stæðstu sem koma til okkar þurfa sennilega kílómetri í svigrúm. Þetta eru skip sem eru upp til 300 metra löng og 120-130.000 brúttótonn, þannig að þau þurfa mikið pláss. Fjörðurinn er 1,4 kílómetrar þannig að þar sem að í Sörlastavík og 1,8 í Selstavíkinni. Þannig að ég tel að það sé orðið lítið svigrúm fyrir þessi stóru skip ef að kvíðan fara þar niður. Og svo ertu einnig með faraðstrengin sem hefur helgunarsvæði. Þannig að þú ert komin að skarast inn á það líka, þannig að ég held að þetta sé svona frekar þröngt. Skipulagsstofnun bendir á að á Íslandi hafi ekki verið skilgreint hve víðar siglingaleiðir þurfi að vera. Í Noregi séu það 1000 metrar og meira fyrir stærri skip. Ef eldið þarf 500 metra svæði með botnfestingum, yrði siglingaleiðin fram hjá einu eldisvæðinu vel undir 1000 metrum. Það er mjög líklega verið að ógna öryggi siglingar, öryggi þessara stóru skemmtiferðaskipa ef það er þrengt að þeim. Og þú ert kannski að tala skip sem eru með 3-4.000 farþega og 1500 menn áhöfn, þannig að það er talsvert í húfi. Plús að náttúrulega tekjur Seyðisfjarðar hafnar eru að stórun hluta til af skemmtiferðaskipum og náttúrulega mun ekki gleyma Norrænuferjunni Norrænu. Hröfnum hefur fjölgað mjög á höfuðborgarsvæðinu, tugir para verpa í borginni og það er mikil breyting frá því sem áður var. Það hefur verið að fjölga mikið hröfnum hérna á höfuðborgarsvæðinu. Á veturna þar að segja, en svo líka á sumrin að þar eru nokkru tugir para sem að verpa núna innan borgarmarkana. En hér áður fyrir þetta voru bara kannski 1-2 pör sem að urpu hérna. Margir tengja laup hrafnsins við Kletta og Björg, en dæmunum hrafnslaupa á ólíklegustu stöðum. Hérna á höfuðborgarsvæðinu þá hafa meira og meira farið að verpa í grenitrjám. Þau eru alveg svo stór þessi grentri mörg, þannig að taka alveg og halda alveg laupunum. Og svo eru það á ýmsum stöðum út á landi, þar hafa þeir sest að, til dæmis bara á ljósastaurum, eða já, kannski ekki ljósastaurum, en rammastaurum á minnsta kosti. Og svona á húsum líka. Hérna, ég man eftir því, hérna í Reykjavík, þá varp hrafni einu sinni á Nýtbjörg listasafn Einars Jónssonar.
Hrafninn er alæta og þykir klókur. Hann þekkir til dæmis eigin spegilmynda því er sagt er. Í þjóðsögum hefur hrafninn einnig varaðið yfirvofandi hættu og forðað velgjörðarmönnum úr háska. Sumum finnst þó nóg um þegar fuglarnir hópast saman tugum saman. Þeir safnast gjarnan í hópam á veturna og fara svo rétt áður en að fer að dimma. Þá fara þeir og setjast einhver staðar í náttstað. Og eitt slíkur staður hérna á þessu svæði er Esjan. Hrafninn er ekki friðaður fugl, en var það fyrir áratugum síðan. Bændur almennt voru mjög óhressir með hrafninn hér áður fyrir. Ég held að það hafi nú breyst mikið. En það er kannski einna helst æðabændur í dag sem að hafa svona hotn í síðu hrafna. En vissulega þá eru margir aldir upp við það að svona hattast út í hrafninn og það má segja eiginlega að íslenska þjóðin skiptist í tvennt hvað þetta snertir, hvort að sé vel eða illa við hrafninn. Og talandi hrafna, Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur, hann spáir því að það er lægi og létti við það til í kvöld og í nótt. Vaxandi suðaustanátt verður á morgun með úrkomu sunnan og vestanlands, en það verður bjart á norður og austurlandi framan af degi. Ört vestnandi veður verður síðdegis og annað kvöld mun síðan suðaustan illviðri ganga yfir landið. Appelsínugul veðurviðvörun hefur verið gefin út fyrir allt landið. En þá skulum við sjá hvað Helga Margrét Höskuldsdóttir ætlar að bjóða upp á í íþróttafréttum kvöldsins. Síðustu keppnisgreinar vetrarólympíuleikana kláruðust í dag og síðustu gullverlaunin fórum háls nýrra ólympíumeistara. Botninn var svo slegin í leikana með glæsilegri lokaathöfn. Þrjú lið hafa tryggt sig áfram í undanúrslit bikarkeppninnar í handbolta eftir leiki dagsins. Markareg var á boðstólnum í ensku úrvalsdeildinni í dag og við heyrum hljóðið í íslenska kvennalandsliðinu sem mætir Tékklandi á Sheeple Leafs Cup í Bandaríkjunum í nótt. Þetta og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og aðrum kveðum ykkur skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. 14 ára drengur sem bjargaði bróður sínum úr snjóflóði í Hveragerði í gær segir að það hefur reynt mjög á. Hann sýndi mikið snarræði og tókst að grafa frá andliti bróður síns meðan björgunarsveitir voru á leiðinni. Rússneski herinn verður kyrrt í Hvíta-Rússlandi þvert á fyrri tilkynningar. Sérfræðingur í málefnum Rússlands segir ískyggilegt að sjá hvernig umræðan er orðin í Rússlandi. Þar sé verið að búa fólk undir stríð. Helmingur forstöðumanna og fjöldi starfsmanna og íbúa á heimilum fyrir fatlaði í Hafnarfirði hefur greinst með COVID. Þetta hefur skapað vandræði í sólarhringsþjónustu sem getur verið flókið að leysa. Kona sem býr í sýrlenska bænum Ariha ákvað upp á sitt eindæmi að opna kennslumiðstöð fyrir fatlað fólk. Talið er að 30% fólks í norðvesturhluta landsins séu með fötlun og flestir þau afar einangruð og fá litla sem enga menntun. Hrafnum